Phun phun nga hmaizarh an kal cang lai i tuzarh he kha cawn lai nak i biahmalṭhi a donghnak bik si lai. I tuni kan cawnmi cu kan cawn dingmi cu kha dawtnak kan timi kha kan nungak kan tlangval lio i kan rak i hmuh tikah kan thinlung ah khi dah bantuk rak chuakmi dawtnak duhnak timi ah khi pa te khi cu kai thihpi bak tiah kan rak timi khi nu te khi cu cu cun kai thihpi bak tiah kan rak timi dawtnak kha zeitluk tiang dah a hmun setset ti kha tuni ah zoh ding cu si le makha dawtnak kha maw a si lai asiloah dawtnak taktak dah timi kha tuni kan zoh dingmi si hma zoh tu cun kha dawtnak holh phunphun nga kha pakhatnak kan lut te lai i Okay. Si ahcun tuzaan cu caan um pah ko caah tuzing ka chim lomi van chim ka duhmi cu atu ka chimmi hi catialtu pa nih a chim deuhmi lawng te ka si. Vei ah cheukhat nih cun ziah nizan ti ni rumro i nupi neimi cu cu nu le va dawtnak kong hna chim cu tiah nan ka ti men hnga. Keimah zong cawn ka duh ve cak hin atu cauk he kai thimmi si. Kan zapi te cawn dingmi thil khi si. E Thucatialtu pa zong nih a timi cu voikhat cu ka office ah ka ṭhu i ti ka upat ngaimi nu pakhat kha ruah lo pin a hung lut a ti. A hung lut cu hmanh ahcun keimah assistant khan va nei cio va si kaw assistant kha hal ta i sayapa hi ton khawh si maw si lo ti kha hal ta i assistant nih khan sayapa ai manh le manh lo kha van check ta hnu ah khin a ton khawh si ko va lut ko ti hei lut dingmi khi si. Kha hmanh kha hngak kho loin vung veng tiah ka assistant nu zong kha a van lanh tak le ka sinah khan a mitthli he ve he a van ra te. A ra i a hong ṭhu i ka hmai ahcun ṭhut ahcun ngakchia bantuk khin a ke khi a vei le he ai ai mer le zei ko dah si hnga tiah ka ti. Ka zoh ah khan le vei ah khi cu hlan ah upat awk tlak ngaimi a dai ngaimi nu si tikah khan ka khuaruah har pah te. A ka timi cu atu hi tlangval ka nei i cu ka tlangval pa cu kan i tonnak zarh khat lawng si rih ti. Zarh khat lawng a si rih natein kan i hmuh bak hin ah hi bak hi pasal ding si tiah ka timi si te. A biachim holh re ka zoh. Cucun kan i thei i a hmai zarh ah hin nupi ding ah a ka hal lai ti zong hin kai ruah cia i a ka hal te sual si ahcun yes ti zong ah ka ti te lai ka ti i hmai zarh cu kan rak phan taktak i a ka hal taktak i yes ka ti taktak e ti. Le fa pathum nei cangmi si ti. Cucun kum khat chungah rian veili a thleng cangmi si. Sana belte ka zoh lengmang tikah bia kan i ruah ṭi tikah le dawr kan kal ṭi tikah ai bak hi pasal ding a si tiah ka zumh ko ca hin atu hi kan um lai e tiah a ti. Le phundang i chim ahcun kha pa kha a theihnak zarh khat zarh hnih lawng simi kha chikkhat duhnak nih khan a feeling nih khan a tei tuk e ka thih tiang ka umpi lai tiah ai ruah sual obsession ti an ti i a suai a suai colh. Le hika zawn ah psychologist nu hi hi nu nih Dorothy nih a timi cu nuva a khuah khuah ummi kha hlathlainak saupi le minung tampi sinah tuah i kha bantuk nuva ah khan khatiti i duhnak ruangah kan i um lai i kan thih tiang kan um ti ko lai ti ai ruatmi pawl kha nan i duhnak hi nuva nan si hnu ah kha nan feeling nan i duhnak feeling kha zeitluk sau dah a ngu tiah khan hlathlainak a tuah tikah kum hnih hrawng lawng he ngu ti si. Khenkham deuhmi dawtnak khi um ve nu le pa nih ma dangdang nih lungtinpi le ruangah khenkhammi dawtnak khi dawtnak a zual khun ti si kan hei theihmi lawng kha te kha va si ko e. Tahchunak a zawl ting ngan bawm tu kan hei theihmi si. Khenkhammi dawtnak kha thuk deuh ti si. Cu bantuk dawtnak hmanh cu kum thum lawng a nguh ti si. Kum thum hrawng lawng nguh ti si. Le phundang i chim ahcun kha nungak tlangval lio i kan feeling nih khan kan hun um tikah kan thih tiang a hmun lai i kan nungak tlangval lio te kan i duh bantuk tein kan i dawt bantuk tein kan thih tiang kan i daw ko lai kan i duh, kan, kan i duh ko lai timi cu phuahcopmi tuanbia bantuk si i biatak a si bal lo tiah ti. Kha bantuk i ai zumhmi kha cu bad information a hmaan lomi thawngpang a si e tiah ti. Cuti si ni ahcun cuti si ni ahcun kha hika zawn ah kha bantuk a tong cangmi voikhat hmuh ruangah a sining pakhat tlaihchan tuk ruangah thil pakhat khat tahchunhnak ah pa kan si ahcun nu pakhat kha kan hei hmuh tikah a biachim ruang te ah kan duhmi maw asiloah ai dawh ruang te ah maw asiloah thil a thiammi pakhat ruangah a kan suai tuk i a dang vialte kan zoh kho ti lo e. Kha kan duhnak nih a kan tei tuk tikah le nu nih pa pakhat zong kha bawlung chuih thiam tuk ruangah maw. a pumrua ṭhat tuk ruangah maw kan duh tuk i a dang zeihmanh kan zoh thiam ti lo tik i kan hun um tikah cun kha i umnak kha saupi hmun lo zia kha a hun langh tikah cu bantuk nuva hna nih cun thil pahnih an i thim cu pakhatnak ah a zei si hmanh tiin a nupi a pasal kha ka thih tiang law te tin he lung a thei le phundang in chim ahcun lai tuanbia ummi cu lo tlak i palh sual cu kum khat ca lawng sina ti nupi ṭhit i palh sual cu vei ah nupi pasal ṭhit i palh sual cu kum khat ca nun chung caan ti bantuk khan ka nun chung ka nupi ka pasal tangah hin kai palh cang khom ni te um ko ning tiah timi pakhat phoi khat an um. A phoihnak cu zei si hmanh ah ah kan nu hi ka palh bak, kan pa hi ka palh bak, ka rak ruah ning si lo, kan rak hmuh kai ka feeling vialte pakhat hmanh um ti lo, thi cang tiah a ti. Nu dang maw pa dang maw a kawl i nupi pasal thar a neimi tampi an um. Le hi zawn ah ka hun ṭial lomi cu hlathlainak an lak ṭhan tikah, hlathlainak an tuah ṭhan tikah an hmuhmi cu nupi pakhatnak he ai ṭhen i asilo si ah pasal pakhatnak he ai ṭhen i pahnihnak nupi pasal ka neihmi cu sau deuh nguh cang la tiah a ruatmi pawl kha tawi deuh lawng nguh chinchin ti si. Nupi pakhat le pasal pakhat ṭha te umpi kho lomi nupa kha nupi dang pasal dang neih tikah kha hlan i a nupi a pasal ṭhingnak in a nupi thar le a pasal thar he khan an i ṭhen a ol deuh ti si. A voi thumnak lengmang ca zual chinchin ti si. Le phundang i chim ahcun kha feeling he lawng khan innchungkhar dirh kan tim tikah a rak ngah tawn lo timi kha hon chim ka duhmi cu si. Cucaah cu feeling lawng in kan nu le kan pa le zong mino zong kan si ko lai, ai um sualmi kan si ahcun cu in love timi kan i kan i uarnak lawng tiang lawng in si loin dawtnak taktak ah kan nupi le kan pasal le kan nungak tlangval le hna dawtnak taktak ah zeitindah kan kal lai timi kha ka chim duhmi si law, dawtnak taktak i kal khawhnak ding ah hin emotion zong cu a hau ve rengreng. Phundang i chim ahcun duh khi duh nunnak zeihmanh a nei lomi a nuncan ziaza seh, a muisam le pumrua seh, a biachim holh rel ah siseh, mi mi thinlung a tawng kho ve lomi cu nupi pasal ahcun ṭhi cu a har maka cu zapi nih theihmi si le pakhat khat suaisawng hmuh an neihnak cu um cu a hau rengreng i cu amah belte cu mah kha tu kha zungzal ca bantukin ruah loin kha kha tu cu temporary ca lawng a si i chikkhat kan duhnak kha temporary ca lawng a si. Cu temporary ca simi cu zeitindah zungzal a hmun tiang kan nunpi khawh lai timi kha tu catial tu pa nih hon chuahpimi cu dawtnak taktak timi cu Pathian nih a kan pekmi khuaruah khawhnak le Pathian nih a kan pekmi thinlung a cawlcangmi kha a pahnih in ṭha te ai fon i a pahnih in khua a ruah hnu lawng i a tuahmi kha dawtnak taktak a chuak kho i zungzal a hmunmi dawtnak a chuak kho ti kha tahchunhnak a lakmi si. Kan nau le zong hi ka rel hlan ah ka rak chimhmi hna cu nungak tlangval kan kawl tikah na thinlung lawng pakhat ah na chiah peng i na thinlung na duh le cangka in mi zei bantuk dah a si ti zong hlat nai tim ti lo, a chungkhar zong zei bantuk si ti zong hlat nai tim ti lo, Pathian a zum a zul zong hlat nai tim ti lo, ka chungkhar le zong nih atu hi nu hi pa he zeitindah an hmuh hnga ti zong kha na thluak pakhat hmang ti loin na thinlung lawng usa na pek i kha na thinlung ning an hruai si si ahcun na palh peng ko lai ti khan cawnpiak mi si. Le mah kha mi tampi nih kan rak tuah tawn ṭheumi kha si. Asina baltin kha thinlung i a hun chuakmi kha thluak ah kan hun kuat tikah Pathian nih amah bantuk mui lo in a kan sernak ah hin khuaruah khawhnak zong kha kan pekmi si. Kha Pathian nih khuaruah khawhnak a kan pekmi kan ṭha tein kan hung tuak tuaktannak kan hun neih hnu i ṭha tein a phi kan chuahmi cu dawtnak taktak a chuahpitu ah a cang ee ti si. Le Cu ahcun phundang in chim ahcun minung pakhat nih a thinlung taktak ah a herhmi cu kha van i duhnak men sawh tiang lawng kha si loin zei bantuk a si hmanh ah a thluak nih a tuak cikcek cang i ai ruah cikcek cang i a sining zong kha a si khawh tawk in a hlat dih hnu ah a a zei si hmanh ah hi nu hi pa cu ka thih tiang ka umpi ko lai tiah dawtnak thinlung taktak te he a thinlung a zeizong vialte a pekmi tu kha an duh deuhmi si. Phundang chim ahcun a aw ṭhat men ruangah si loin a nungak lio ah khi a body ṭhat men ruang sawh lawngah si loin hlasak a thiam men ruangah si loin a tanval lio ah a pumrua ṭhat men ruang lawngah si loin a mui a dawh men ruang lawngah si loin thil dang tampi na hon ruah khawh hnu ah a zei si hmanh ah ka dawt ko lai tiah kan timi kha emotional, basic emotional mu a hrampi kan herhmi cu si tiah a ti. Cuti cu bantuk lungput, cu bantuk dawtnak neih khawhnak ding ahcun thil pahnih hau i pakhatnak ah mah nih i zuam a hau. Dawtnak timi hi mi tampi nih feeling ah kan ruah tawn. Love is a feeling ti an ti tawn. A si lo. Dawtnak timi cu zeitik hmanh ah feeling a si bal lo. Tuan deuh kan chim bantuk kan feeling cu kum hnih tiang lawng a nguh. A tam cem ah kum thum cung a nguh lo ti si. Kha caah feeling pin ah khan mah nih i zuam ha. Love is a choice ti an ti. Ka nupi ka pasal hi ka dawt bak la ti kha na feeling lawng na hngah peng ahcun na nupi na pasal kha a body a rawh tik, thil pakhat khat ruangah a muihmai ai rawh tik, thil pakhat khat ruangah kut ke tlamtling lo um tikah na feeling a tlau dih lai i na feeling a tlau ahcun kha nu khan zeitik hmanh ah dawt khawh si ti lo. Cucaah i zuam a hau. Pahnihnak ah sikan a hau. Mah cu sikan a hau ti cu vai ah van hrilhfiah a hau rua tiah ka ruat i cucaah dawtnak taktak kan timi cu feeling lawng si loin dawtnak hmaan, dawtnak taktak nih a neihmi lungput cu zeidah a si ti si si ahcun nang kan ṭhit cu, nang kan vat cu keimah caah si loin, and I choose to look out for your interest. Ka nupi nangmah na ṭhatnak ding caah kan ṭhitmi si. Ka pasal nangmah duhnak kawlnak ding caah kan ṭhitmi si ti kha dawtnak thinlung, dawtnak taktak nih a tinhmi cu si. Phundang in chim ahcun kan hnu zarh a thlang nih a kan cawnpiakmi nupi le nih kan pasal le kha an tlangval lio bantukin phaisa an kawl khawh lo tik zongah, an tlangval lio bantukin an pumrua ai dawh ti lo zongah, an tlangval lio bantukin an mui ai dawh ti lo zongah, an tlangval lio bantukin an lar ti lo zongah, ka pasal na si rawraw hnu cu nangmah na ṭhatnak ding, chungkhar ṭha tein na kan ṭhihruai khawhnak dingah na tang te kai dor lai i ka thih tiang nangmah ca kai pe timi kha kan nu le nih nan ti khawh i kan nupi le nih kan ti khawh i kan pasal le hna zong nih, kan pa le hna zong nih kan nupi le kha an nungak lio bantukin an body ṭhat ti lo zongah, an body rawh dih hnu zongah, an hmai a kangh dih hnu zongah, an pungsan ai rawh dih hnu zongah, ka nupi na si e, nangmah kan nangmah kan ṭhit cu, zeitluk dah nai nuamh lai e, zeitluk dah na hna ngam lai e, zeitluk dah mi van ṭha ka si tiah ai timi nu na si khawh lai ti kha kai timhmi si ti kha pa nih kan thinlung put kan chiah tikah cun kan pahnih in kanmah pahnih vai ah nu le nih kan pasal le ca kan i timh i pa le nih kan nupi le ca kan i timh tikah cun cu nih cun a hmun zungzalmi dawtnak le a fekmi dawtnak a chuahpi khawh ti si. Cu lo i kan feeling lawng kan ruah i kan nungak tlangval lio kan rak duh lio i kan rak neihmi feeling lawng kha kan hngah peng si si ahcun mah kha cu kum hnih kum thum lawng a nguhmi si i Pathian nih a kan duhpiakmi chungkhar tling taktak le ai dawmi chungkhar tling taktak neih khawhnak ding ahcun mah nih i thim hau, mah nih i zuam a hau i kan nupi kha a ṭhatnak ding kan kawl a hau i an sual an palhnak zong kha kan maimilh piak hna thiam hna a hau i kan nupi le zong nih kan pa le kha soisel si loin an ṭhatnak ding tu kan i zuam peng hau. A donghnak bik ah Jesuh Khrih nih Khrihfabu a dawt i a caah a nunnak a pek sian i Khrihfabu zong nih Jesuh Khrih a lu a simi tangah a nawl ngai ti a nun bantukin kan pale zong nih kan nupi le ca kan nunnak tiang pek sian dingin kan nunnak tiang thap ngam in kan dawt hna i kan nupi le zong nih kan pale kan vale santlaih lonak kha theithiam buin Jesuh Khrih a ṭihzah bantukin kan kal si si ahcun mah cu Pathian nih a kan duhpiakmi chungkhar zong si i cu zungzal hmunmi dawtnak kan timi cu cu zong cu si timi kha tuni ah kan i chimh khomi si lo. Bawipa nih kan zapi ca ṭha mi mah cun thluachuahnak pek piak ko seh.